Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv yie yiem naaiv เขื่อนภูมิพล oc. Yie daaih yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc naaiv oc. เขื่อนภูมิพล naaiv oc. Mangc ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei เขื่อนภูมิพล naaic yiem naaiv nyungc wuov จังหวัดตาก oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo nzuonx wuov jiex biauv oc. Yie mbuo yiem wuov ndiev กำแพงเพชร oc. Nzuonx taux naaiv จังหวัดตาก naaiv liuz yie mbuo bieqc naaiv เขื่อนภูมิพล naaiv daaih nziaauc oc. แวะ naaiv nziaauc oc yie mbuo. Mangc ga'naaiv. Ninh mbuo nyei เขื่อน nzueic gorx oc. ไอ้เนี่ยถามว่าโยนลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ บอกงั้น ใช่ เดี๋ยวมันก็ไปแกะกินเองมันเลย Norm เขื่อน naaiv mbiauz camv gorx, mangc ga'naaiv haaix jieqv nyei buangv nzengc. Mangc gaax, haaix dauh yiem ndau fatv mv deix, gauh haaix dauh ขับ cie jiex naaiv oc, taux naaiv จังหวัดตาก naaiv, แวะ naaiv nziaauc naaiv wuom hlo gorx naaiv ninh mbuo เขื่อน naaiv. บรรยากาศ nongx gorx, nqaengh saeng yaauc gorx oc, nqaengh saeng nzueic gorx, mangc ga'naaiv. Wuom ndiemh maeng nyei, yiem naaiv เขื่อนภูมิพล naaiv oc naaiv. Mangc ga'naaiv. Naaiv mv jiex bung oc. Liuz norm dorngx naaic benx ndiev oc, nqa'haav bung. Mangc gaax, nqa'haav bung naaiv gaax. Nzueic gorx oc. Naaiv ninh mbuo zoux ไฟฟ้า oc, norm dorngx naaiv, naaiv benx nyungc ninh mbuo zoux ไฟฟ้า wuov. Zoux ไฟฟ้า mangc ga'naaiv hlo gorx. Yie taux naaiv daaih naaic haiz hnyouv liou nzengc oc, haiz sin zinx nzengc, mv nangc maaih doic oc. Naaiv yie caux nyei maa mbuo caux nyei muoc oc. Mv dauh naaiv wuov nyungc wuov muangx fin, muangx fin meih hitv maaih yie haaix? Yiem เขื่อนภูมิพล. Gaav deix gorngv aqv. Christmas maiv zungv dangh. Naaiv oc, naaiv nyei muoc, mv dauh naaiv feix, mv dauh naaiv nyei maa, mv dauh naaiv heuc Naaiv Hin oc. Mv dauh naaiv, mv dauh mv baac nyei muoc, mv dauh naaiv heuc Kaeqv, mv dauh naaiv mv baac benx muoc, mv deix naaiv mv baac benx muoc nzengc lorqc. Mangc gaax wuov jiex ninh mbuo maaih jienv pae, ninh zoux biauv yiem jienv gu'nyuoz wuom aqv. Benx naaiv nyungc wuov ร้านอาหาร la'haaix oc. Qiemx Min aqv, nyei maa tengx mangc jienv Qiemx Min gaax. Mangc ga'naaiv, nzueic gorx. Nqaengh saeng yaauc gorx mangc gaax. Mangc gaax mienh muoz-doic aac, jangv gorx ndaauv gorx, mv hiuv duqv maaih mbu'ziex lo. Naaiv faaux taux tong wuov jiex jiex mi'aqv. Mv jiex bung naaic wuom ndiemh maeng nyei oc. Mv jiex bung naaiv wuom ndiemh maeng nyei, wuom nzueic nyei, wuom nzang nyei oc. Liuz ndiev maengx bung naaic ninh mbuo zoux nyungc wuov ไฟฟ้า wuov naaic, wuom yangh nyei oc, wuom zueiz nyei oc. A'jang yie mbuo ขับ cie jiex ga'hlen naaic haiz zueiz gorx oc. Haaix dauh ขับ cie daaih naaic mv dungx koi ga'jokc cie oc. Gorngv yie koi liuz cie gingx naaic, zueiz gorx bieqc gu'nyuoz cie zueiz gorx oc. Ninh zueiz nyungc wuov wuom-baamc oc, wuom-baamc ndatv wuov. Mangc ga'naaiv ga'ndiev. Yie taux naaiv fatv daaih naaic haiz nangc maaih doic. Naaiv ninh mbuo zoux nyungc wuov ไฟฟ้า naaic yiem norm dorngx nor, ไฟฟ้า. Liuz ninh mbuo bun mbuo daaih taux naaiv hnangv. Haav bung naaic ninh mbuo bun mbuo jiex naaic. Mienh muoz-doic mbuo dauh mangc liuz nyei video, buatc nyei naaiv video naaic, tov mienh muoz-doic mbuo tengx yie กดไลค์ กดแชร์ bun yie caux jienv oc. Mv duqv la'kuqv กดติดตาม nyei page caux jienv nyei ช่อง YouTube Iu-Mienh Story caux jienv oc. Mangc gaax ih hitv naaiv nyungc wuov janx daaih camv gorqv. Hitv naaiv janx camv, janx buangv liuz naaiv. Nanv โทรศัพท์ se nanv nongx mv baac nanv nongx daaih gengh ndortv naaiv. Mingh haaix? Ni, ni, nqaapv fangx ndaangc. Caux nyei maa caux nyei die wuov nqaapv fangx ndaangc oc. Naaiv, naaiv. Ni, hitv dangh nqaapv dangh fangx maah, ni, ni, ni. Nqaapv fangx ndaangc oc. Mienh muoz-doic aac, hitv dangh yie dorh mienh muoz mbuo mingh haav maengx ninh mbuo nyei pae wuov oc, ninh mbuo nyei biauv wuov, yiem ga'ndiev wuom wuov oc. Mienh waac naaic heuc hnyouv aqv. Hiuv nyei, pae naaic mienh waac heuc hnyouv. Mbuo mingh haav maengx ninh mbuo mbaih wuov oc. Se la'kuqv jangx duqv mingh wuov mbaih wuov mangc gaax maaih haaix nyungc nyanc. Gorngv aqv. Mienh muoz-doic, buoqc deix ndaauv camv-camv oc. Yiem haaix? Yiem naaiv เขื่อนภูมิพล aac. Yiem naaiv เขื่อนภูมิพล. Zunc jienv yie daaih naaiv. Gan jienv yie daaih oc naaiv. Yie daaih yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc wuom. Hiuv deix. Dangh yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc wuom oc. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv mbuo mingh ndiev maengx mbaih wuov oc. Aav lamh deix taux aqv. Naaiv naaiv yangh jauv bieqc naaiv, naaiv mv baac view nzueic gorx, nqaengh saeng nzueic gorx, nqaengh saeng njaaux gorx oc. Mangc gaax mv bung naaiv. Mv bung naaic jaax yie mbuo yiem naaic mv haav maengx bung oc. Ih hitv naaic yie mbuo daaih mv bung daaih. Yie daaih yie mbuo mingh ndau ndiev maengx ninh mbuo nyei wuov nyungc wuov pae wuov, ninh mbuo nyei mbaih wuov oc. Naaiv naaiv oc. Mangc gaax mienh muoz-doic aac, yie mbuo daaih taux naaiv daaih loh. Aav lamh deix taux ninh mbuo mbaih aqv oc. Ninh mbuo mbaih yiem naaiv naaiv. Nzueic gorx. A'jang yie mbuo yiem huaav maengx bung oc, yie mbuo daaih mv bung daaih. Maaih nzangv la'haaix dorh mienh dorh janx nziaauc nyei oc. Haaix dauh oix geh nzangv nziaauc maaih duqv nyei oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv yie mbuo mv geh oc. Yie mbuo daaih nziaauc dangh liuz hnangv daaih yie mbuo nzuonx aqv. Mangc gaax nzangv. Mangc naaiv oc, naaiv ndau nzangv. O, naaiv hitv mbuo daaih taux norm dorngx naaiv mv baac nqaengh saeng nzueic gorx. Mangc gaax. Jangv gorx hlo gorx oc. Mangc mingh haaix bung yaac nzueic. Mienh muoz-doic mbuo dauh geh cie jiex mv diuh jauv naaic mv dungx la'kuqv daaih naaiv nziaauc oc. Naaiv naaiv oc, yie mbuo daaih taux naaiv, daaih taux naaiv mbaih naaiv. Mangc gaax nzangv. Mangc gaax ninh mbuo nzangv. Naaiv ninh mbuo nzangv naaiv dorh mienh mingh nziaauc ndau ninh mbuo nyei วัดพุทธบาท naaiv oc. Mangc gaax mv bung. Ga'naaiv la'bieiv naaiv hnangv wuov Janx-Kaeqv deic-bung nor. Naaiv ninh mbuo mbaih oc, ninh mbuo zoux mbaih naaiv zoux benx naaiv nyungc wuov ninh mbuo ร้านอาหาร la'haaix oc. Ni mangc gaax deix naaiv ninh mbuo mingh nziaauc loh. Ninh mbuo geh nzangv njiec mingh nziaauc loh. Deix aqv. Mangc yiem naaiv zuov ndaangc. Mangc yiem naaiv zuov ndaangc. Nie, souv jienv naaiv laangh yiem naaiv zuov ndaangc. Naaiv, naaiv ninh mbuo nzangv naaiv oc. Naaiv ninh mbuo maaih jienv nzangv dorh mienh mingh nziaauc nyei orqc. Naaiv ninh mbuo mv baac mingh nziaauc. Mv deix naaiv ninh mbuo janx nor ninh mbuo mingh nziaauc. นี่ไปเที่ยวที่ไหนครับ อ๋อ ล่องแพ มันมีที่พักด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ Naaiv naaiv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ล่องแพ oc, ninh mbuo geh mbaih mingh nziaauc. Mangc gaax qiemx mingh naaiv, mbiauz naaiv nzueic gorx. Mangc gaax deix buo dauh mbiauz nzueic gorx. Yie huaav loh. Buatc orqc, faix haic. Ni, mbiauz nzueic gorx. Mv buatc jiex nyungc mbiauz, dongh daaih fatv maaih dangv ndortv oc. Naaiv oc, nyungc mbiauz maiv buatc jiex. Ni, naaiv oc, fin-fin nyei oc. Naaiv ninh mbuo dorh Janx naaiv ninh mbuo mingh geh mbaih mingh nziaauc nor, ninh mbuo ล่องแพ naaiv. Maaih dorngx bun bueix caux jienv nyei oc naaiv.